Tes 1 2. Horasma dihita sahluhna amanginang adorang sotapuka acara ibadah permingguan di Bagasan Sedarion tapahom maruhata martang yang nahom mahita di Bagasan Rohatabe martang yang mahita. Amin. Buka pahala buli bekas di debataki Aitu si doa anak buli gadup jupa mingui Hulului dosusi bohi di debataki Mungaro ao Tuhanku robaho Tuhanmu se ai di bagasi ngadamu lastiro hado sude sai mongotiro akon bai majoro midi
Sai pantun pangalahoku marado pembohimi sai suruhon turohaku tondi perbadiai asa sai tokon ture tagi aku NDP. Marhite-hite gor ni di bata ama, dohot gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni tod di perbadia na tumupalangit dohot tanaon. Amen. Asi maroham diau ale Jehovah, ay targogo doaw, maras dorohaku dohot dagiku, alay ang guaw, tuhodo au marhaporusan, ale Jehovah nikudo, hodo debataku, marguru tutangamu do aka parsoryoki, saya perlu au siat tangan ni aka musuku, doho sian aka na mangalotongi au. Ale Jehovah, saya unang paurak au, ay hodo na hujou, saya perlu au marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus, namati tersilang doho humokop hami halak pardosa, ala ni holong ni roham na gudangi di hami, ajari mahami pangingot-ingot ko, na tergatung di hau na pinasilang humokop pami, ay hodo hapurusan nami maradopun rimas ni debata, dohot panorion ni patik, dohot panolosolon ni roha, say sesa jala urasi madosa sian roha nami, marhite-hite todim na badiai, jala pargogoy mahami maralohon roha sibuk, dohot hisap-hisap, dohot sakasakap ni roha nami, laho mangihutok ko, na mangulu jala na manggonggomi rap dohot amay, dohot todi porbadia rodi salileng nilileng na. Amen. Harga ditebus sedikit, nama te doi ibadah meluku umadu pani lama koloi hatana diholuku rodia cenggu Jesus diho amate magolu dihogoluku rodia cenggu Jesus diho amate magolu.
Tatangihon ma patik ni debata di minggu palmarum sadarion ima na tersurat di sada Korin onom ayat 20 songonon ma didok. Ai argado hamu ditobus dibaheni pasangap hamu ma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite tod di muna ai debata do napunai atong mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pergogoi Sian urungan hidup sakit, roh Tuhan luar dimudari, Yesus roh Tuhan. Sianilah kunang rabuni, roh Tuhan, gabenai asna rohati, Yesus roh Tato potima dosata martang yang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, uhilala hami, rikot doa sini roham di salut hami halak pardosa. Alani ido, ubahen na hupaserep hami diri nami sadario di jolom. Jala hupar hatopot hami, tungna jodoh hami madibilsian akka dalam muna badia songo biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siya jolom alani dosa nami aidang dia halamo roham hamatian ni akka pardosa. Alay hamuban ni rohana dolomo ni roham. Asa mangulu se sama saluhut hagi duhon nami dohot pangalasan nami marhite-hite pangulo nami nasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham di hami marhite-hite panidangyo doho tagogon di tod di perbadia asa tarapul situ tu rohanami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen.
Tabigi mabaga-baga ni dibata tarengot Tuha sesan di dosata. Songonod do hata ni Jehova, unak ko mabiar, ay au do siluluhok ko, nunga pola hujo guarmu, au napunaho, hasangapon ma di dibata na digijang. Amen.
Jesus do ale aleku so ada tu dosni ale ale na suburu gidia hasolo akiro aku Tuhan aposaki si paluana mamorsa dosaki nama ngapulia di hatsoloki mangurupia di hagogotani Jesus do ale aleku so ada tu dosmi ale ale na suburu gidia Jesus do mamorsa sudena sosaki na palua asian pangagoi hutang kali malut na jolmana buruki upele ngoluki tutuhani molo paju pangso tutuhani ida oku maha mulia hani Jesus do ale aleku so ada tu dosmi ale ale na suburu gidia Hata ni debata turpuk di minggu Palmarum Sedarion tersurat di Yesaya 50 ayat 4 sahatu ayat sia a tajahama marsika soring nunga dilehon Tuhan Jaoba tuau dila sisean asa huboto pasabam roha ninaloja marhitesian hatai saya disungguli do au ganup sogot dipatinggil pingolhu marbinege songo sisean Utareho do balik tanggurupku tu halak na mga licing yaw, dohot hurufmu tu halak na mga stapi, dang hutabunihon buhikku maradopon hauraho dohot tijur. Jonok do ibana na mamitori au, ise na yang maruhum dohot au, atong marluhut mahita, ise suhut alokku maruhum, di pajonok ma tuau. Ido sahatna, martua ma akka na tumangihon hatan di bata, jala nau peopsa. Amen.
Asa hohong kita.
Kisah-kisah reti jurpe kali dohot pasta-pasta tunggi tahun hosude paluahon au-napos siang tangan di simbolis alani puji ho tumaribu halido. Bukan tak datang gurumu di dalin sigi hama malu di bugamu nadiro haki doi odoga bebi nurau ada potan hangoluan ani puji ho tumaribu halido. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon na hina tidak ko nidongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita mandok, au porsia di debata Jehovah, ido ama berbuku na suatu dosa, na memahami Tuhan, au porsia Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa seri, iman menurut isi Maria, naga Galilea siap todi berbadia, adoran selalu. Ido tuhata, na Tuhan kalimit, di bawah hukuman status, nama kita terasa di ibadah di kau masih, na Tuhan betul utama, nama penghulu dia betul, nama naik subuh, lalu usia di belakang jauh, nama naik berhubungan sobat kusani, di sini ibadah dengan betul sebut utama kau, mangunya mangu betul. Au porsia untuk pemberian, jaga dong sadaudia, unia pernah kasih apa namanya, doa berikan dosa, doa biar mulai mengurus suruh dan dihalak nama, doa dihambuan dan saudara. Amin.
Shalom. Selamat hari Minggu ma di ita salutna. Tabi gema titing namasa di uriata di bagasan sa mingguon. Titing Minggu sadarion 2 April 2020. Napat jolo goat ni minggu. Goat ni minggu sadarion ima minggu palmarum. Do topik minggu pinuji ma naro di bagasan Tuan. Napa duaon parhobas di hari Minggu sadarion 2 April 2020 boy mataja di titing. Napa tuluon titing namasa sada danak nasorang. Nah di hari Kamis 27 Maret 2020 di basa-basa otuata do sadada danak bawa di keluarga ni Amatta Willy Armando Pasaribu Inata Rosita Luxerida Borusinaga Sian Uta Kapling Pesona Anggrek Jalan Swadaya Onom nomor 140 sada RT 02 RW 20 Wilayah Judea Ipasdo dak dana suang songoni nang natorasna Tatangnya komadak danaki asa sibur magodang jalan amar habiaran tu debata. 2 ruas napida. Mamuka minggu sadarion 2 April 2020. Keluarga ni Amatta hari para pahot tibul Situmorang. Inata Erni Widawati Boru Simanjuntak. Do sada dak dana bawa do sada tanggungan. Sian Huta Jalan Cakrawala Opat nomor 72 Harapan Jaya Wilayah Yerusalem. Pidatu HKBP Jatiasi Resort Jatiasi Distrik Sapulusia Bekasi. Tatanya koma nasida asagabe ruas naburju diuriai. Tolu Tamuria. Sadarion Minggu 2 April 2020 tolu di parmingguan harian adong do tamu ni huriatta ima sian SD Kristen Tunas Bangsa Cakung jala patu begion ni nasida do edde puji-pujian. Selamat datang bagi anak-anak yang kami kasih dari SD Kristen Tunas Bangsa Cakung. Terima kasih sudah melayani. Tuhan Yesus memberkati. Opat Patangyangan Pasion. Hari Rabu Kamis 5 April 2020 tolu. Pukul 20 WIB maringanan di gereja. Di Patupani Huriatta do acara Patangyangan Pasion. Mat ningot panahonon ni Tuhan Yesus paluaon jolma pat dosa. Alani ni sosohon matu sude ruas ni Huriatta asaro madohoti acara Patangyangan Pasionon. Jala akka paduan suara asabui mangisikur di Patangyangan Pasioni. 5 patningoran hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus manang Jumat Agung. Di hari Jumat 7 April 2020 tolu patu paun ni huriatta do acara parpunguan patningoton hamamate ni Tuhan Yesus. Di patupa 2 hali ima pukul 6.30 WIB dot pukul 10 WIB. Jala diganup parpunguan di patupa do marulaon nabadia. Onom patningotan hari haheon ni Tuhan Yesus manang pasca na patjolo dot napaduaon. Hari Minggu sia April 2020 tolu hima patningotan hari haeon ni Tuhan Yesus manang pasca na patjolo. Uriatta patupaon par minggu tolu hali. Ima minggu pukul 6.30 WIB digabung do par mingguan buah-buah hijuk pukul 5 WIB. Par mingguan pukul 10 WIB dot pukul 10 pitu WIB di patupa songon nasomal. Kegiatan sekolah minggu Harapan Jaya do Rawa Pasung di Padomu di Uriaon. Di soson tu sudena toras asa mambuan dak dana sekolah minggu tu gereja.
Hari Senin 10 April 2020 ima patningotan hari haeon ni Tuhan Yesus manang Paskah na paduaon. Patupaon ni huriatta do parpungon masuk pukul 20 WIB. Jala akka paduan suara asa mangisi kor di Paskah paduaonon. Pitu sumbangan pembenahan gereja. Napat jolo tajalo do sumbangan sian kor ina Ester godangna 2 juta rupiah. Napaduaon tajalo do sumbangan sian Nara Simba Borosi Mangusong wilayah Jetun godangna 1.200.000 rupiah. Mulai tema di pasahat uriata di sumbangan na di penasat na sida. Molo hadong ruas na hukap roa lau pasahat sumbangan boy ma di pasahat tu gereja manang menghubungi bagian paras tahun. Napahopaton parhepengon. Parhepengon ni huriata di minggon boy mata jaha di titing. Saldo kas ni huriata per 2 April 2020 Uria diakoni godangna 221.241.842 rupiah. Pusat godangna 8.144.010 rupiah. Pembangunan dohot perawatan gereja godangna 100.775.700 rupiah. Transitoria godangna 2.675.000 rupiah. Sarana parkir dok dalan godangna 10.4.430.000 rupiah. Laos di sosohon ma tusuri ruas ni huriata. Asa tagarar ma pelean bulanat tabe. Pelean parmingguan virtual natapatupa di bagasta nang janji imat tabe. Tuatama nama masu-masu parhepengan ni huriata. Napalimaon ulang tahun. Torop ni ruas ni huriata nama ulang tahun di mingguon godangna 30 alak. Parhalado do ruas pasaton. Selamat ulang tahun. Atani debata namandok di pasalmen 63 ayat 8. Ai hodo menjadi pangerupio diau jala tarbaenau maraulup-ulup di linggum ni akka abungmu. Songonima titing namasa di huriata di bagasan saminggon Tuhan Yesus memasuk-masuk.
si palua tapasanga matuhan debata dolong batu sihiri moni rohata di papata di dolong Golgata. Haleluya, dia rohata dibandingkan pasani debata. Puji hati dakon maha mulia ona taedeho sangat di debata. Puji Yesus si palua Hosiana pagiar soara haraja waktu disalengna Yesus Kristus anak ni debata. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita. Huria na porsia di Tuhatta Yesus Kristus. Ada orang suta bigi jamita di Minggu Palmarumon. Dengan mara ta apresiasi jawak ka yanak kota naro sian SD tunas bangsa rurahe tunas bangsa cakung idokon nasi dan akeng deddenai aku anak Allah dimanapun aku harus ramah nina iru tahe iru dimunai dimanapun aku harus ramah aku anak Allah dimanapun aku harus ramah. Tak topak maju nasida. Las rohaku mabigi jamita nasidei ala sangat kontekstual don tubuhiku. Tubuh ini alak batak. Saya pikir na sorama hape buhina do nasai bersuhi-suhi.
hidup to. Ale di jami tidak dan aku nuai ngau. Aku anak Allah, aku harus ramah. Buhit tapi tapaleduk jo. Senyum. Nala apalagi lah mabigi berita nauli di Minggu Palmarmon. Imana tersurat di Evangelium Markus bidu 10 sada ayat sada 110 sada. Hujahau ma inang amang di kita tekas ma tatangihon tapi hutihu di bagasar rohata songono mana tersurat di siang. Dungi di dalam jonok nasida tuhuta Jerusalem tu Betpage dohot Betania na di labung ni doluk jetun disuruh Yesus ma sisianna dua halak didok matuna sida laho mahamu tu sosor na di julumunaan jadi disi bongot tamu tu si dapat tamu ma tebak disi sada anak ni haludi naso dungdo pe hinudulan har-hari jala tugu hamu mai tuson jadi mulu tu ngadong nama dok tu hamu namar hua do hamu dok kamu ma narikok doi di Tuhani jala tibudo pasuangun na tuson berhak do nasida jala dapot sado anak ni haludi tebat dikan harbangannya lama nih jadi ditanggali nasida mak dungi adong mahalak na jongjong di sini nama doktu nasida namar hua do hamu nama nanggali anak ni haludi jadi di dokma songon natino nahon ni Yesus tu nasida gabi di pasobo ma ditugu nasida ma anak ni haludi tu Yesus dia pehom maulos nasida tu atasna jadi marsihudul ma Yesus di sini. Jala torop do halak akan apa hebak konulos nasida tu dalani. Nadiba meneliki akka burung rata siya ladangi. Laho mga parho tu dalani. Ia akka nadijolo nang akka namangihu siya pudi. Say majujuhud do. Hosianna. Pinuji mana romar hite-hite gowar ni Tuhani. Pinuji maharajaon niamat Daud nanengro Hosian nama digijang nigijangan jadi bongok ma Yesus tu huta Jerusalem sahat tu bagas joroi jaladung takas di berek sudi ruar mebana muse laho tu huta Betania rap dohot na 12 ala naung bot ari situtu ido sahatna inangamang na porsia di Tuhata Yesus Kristus ternyata ngasahat kita noaik tu bulan April tanggal 2 sangulus do mamonai sia Januari tahun 2020 noaik nga di hari paduahon di bulan April nah hudok baru pe marbona tahun nak piadong noeng sahat tu noeng marbona tahun ni ape ngasahat kita tu ari na belga ima na naeng mamongoti ari Jumat Agung doho pasca perjulu nak peduahon jala apala di minggu sadarion tol khasita sahat kita tu minggu Palmarum sada basa-basa ni debatan argadon di lehot do petik kitu hita laho mardok tu ibana pinuji manaro marhite-hite Tuhani dipakai dope hami dipakai dope hamu dipakai dope keluarga ta laho madai hinadingkan di bahasa ni debatan mado pinuji ma Tuhani naro doho di hata aslina lapatanna mulu marhosianna Tuhan pelua au Tuhan hurupiau Tuhan dongani au madalani ari-ariku ngasah bihitan wae tu Palmarum mulu marningot ditikki Palmarum saluhukna turpuk jamita ima taringot tu Tuhan Yesus doho sisianna laho mamongoti Jerusalem
Ala dia pada konteks awalnya Jerusalem hutai ima inganan na gabe hasorangan ni kekuasaan na kekal. Haguguun. Nakpe adorak suri Yesus tusi hutai pe nung kuat di bidang politik, nung kuat di bidang kekuasaan. Bahkan mulu saya tapai ngotingo satu dikyon me do hutai alai eksis do pe sahatu nuai. Me do. Alai dang namar dingo tibe hita nuaing marningo berita naulion nama. Buasa gabe Jerusalem inganan ni Tuhan ta Yesus Kristus patuduhon hahuasoon manang kegagahan keperkasaan na laho baluahun jolma sian saluhut na dosa. Ala diingananima paradigma mulu kuaso mulu haguguon identik tu bala tentara, identik tu malo nina berpikir, identik tu akka hamuraon dohot haadong. Ale tu hatta Yesus Kristus makar hari saluhu. Waso nasitong na adong di tonga-tonga di ngulu ni na porsia ima waso di bagasan haserepon ni roha. Dido ibana tu sisian nai lahu tu bagi loho tu betania. Tu dua halak. Pare di Madiau anak ni haluri. Dukoni mulong manukut tu diai dokma narikok di Tuhani doi. Tentu keputusan ni Yesus madokot tu si dua halaki sisian nai marsak be halak Jerusalem. Dia itu hodo ibana raja, to hodo ibana namar huaso di tonga-tonga di Portibion. Somalna mulu-mulak kian Raja Daud, Raja Saul, Raja Salomo, marporang. Da ikon di atas di gajah, atas ni Huda, di atas ni akka pahanan nabui mana lukon. Yon bahaluri di bae. Ay tormar pikiri mana sida. Bahasa bido, asing mo, bahasa songonon, ninda. Jala haroronay pe, nakpe marasing, siap pemahaman di Jerusalem na jului laho pay may mahor raja, song Raja Daud, Saul dohot Salomo. Tongdo di paradinasida akan narikot tu menyambut Raja napuna hawasaon di haserepon deroa. Itu jamitat tapala diobasong. Asa saluhuk na hita na pungu di gereja on. Kita semua yang berkumpul di tengah-tengah gereja ini untuk melihat kuasa atau kekuasaan yang paling besar adalah kerendahan hati Yesus datang kepada kita. Dang adong nasing. Haserepon ni rohana itu. Ulu ibana roh di atas ni anak haduli na so hinudulad dope. Ape saya pikir-pikir mapadalan ni ulu no akay nang amang. Pemikiran ta di tonga-tonga ni hamajun di zaman nuaing. Songo dia do namar huaso, namar sangat, namar mulia. Bah, boy do sampai marutang. Sapilu ja lahu patuduhon kami orang kaya lo, kami orang sangap lo, kami orang berada lo. Wiri patari di media sosial contoh sampai tas nape akan berjuta-juta baru pahian nape harga luja kita nuai lahu patuduhon hasangapon huasota hamurauta pamer patuduhon hagi jangon ni rohado saluhu na habi jay bitaw pay ngoton
laho patuduhon hasangapom, huasom, doho haburjomu, serek ni roham do, ido na nayang di pasaha tu hatta. Ido na law di pasaha. Sudung lu jahamu akkay nangamang. Laho pamer doho akan nasi patuduhon hinadangom, dangi huaso. Na diigil di Tuhatta Jesus Kristus, itong-atongan ni Guruta. Ali rikok do baga pakaian barikok dotto. So ngonak kay na huryon ina seksi perupiono sederion. Uli-uli do dalam kamang. Basa ko naragu do. Dapo lah may ilay tama dokon uli daripada di Japri cantik kau din na masalah kan? Uli do na sila kamang. Idotto. Ale mulo di Japri di wea non nok pola be. Tayo street tabi ate madokon haulion na. Rikok duli. Alay ingot ma. Unang luja hope tuduh-tuduhon hadongammu mapamer-pamer honi di saluhuk na gulbi ni gulum ala dangi waso hasangapon ni naporsea seret ni rohamido Tuhatai na maha segalanya maha burju Maha Kudus, tidak pernah diciptakan siapapun. Dialah yang menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada. Bahkan dia memberikan dirinya kepada kita, tidak pernah sombong dan pamer. Di paseret doroha. Di paseret. Atau sia jami tao nagoda nga si putih hota. Hado na dirokon itu hadi minggu palmarmo marningot naeng bongot ibana tu Jerusalem 5 hari nai persilakun ni jolma ma ibana mate ibana di hau pinur silang lahu para deho kita do nuain sutung do saha tutikyon dohot kita madokon hosiana binuji matuhani urupiau paluau alai tokin hola na dong nama sa titong-atongan ning uluta hola sosocok gabi balik sa tadok persilak ko di ba diturpukon realita na tarida disuruh Yesus dua sisian na mabuah anak ni haluri olo sisian na hudulho nina dibahin ulos diteliki akka haurata doh akka nasi madok lahu menyambut ujung-ujung na didokon ulomon ingot pasal tu bagasar roham narik kok dituhani doida seluhuk na tahu lah di tongah-tongah di huriau dangarong namar sakap narik kok dituhani do dah oke satu sih merdalan na sida merdalan halai ujung ngai boto hamur na satu betane do tu bebagi si tuan na torop nama doko pinuji matuhani daksa na sida holat 12 sisian dodongan siano na hamana nek situ bota unang cukup pita holan situan na torop penonton penggemar supporter di Tuhan Yesus Kristus itu tidak cukup dan itu tidak disukakan hati Tuhan ikon gabe sisean na 2 doho na 12 ido ngulu ni halak na porsea songo dia do sisean songo dia do murid di saya 50 dia pistil tanak kaning nga dibahas si Jesaya klu manang modal awal nagabi si Sea pakkatayon na may motivasi doho menyemangati parangina dos doho na hinatahon pinggol na si pareon na sayukap bigi akan nadinggan si pareon na ikon ukap mabigi nadinggan baru dokone manang musing sisian na tutu guru na do di hutong om manuaing pergumulata naborat apalagi di konteks tadi jamat tanuaing di eraon ngalomo-lomo ni murid mangalo guru jala audo tamudo musing laho mabeta-betai mangalu guru wala dipiltik dinna buti ilapor tohamu rimas musun bahkan satu pengadilan
apalagi yang mau didapat. Itu kan jujur maju kita. Esok gabi, mana tugasmu? Kamu nggak ngerjain, dimarah-marahin. Anaknya melapor kepada guru, kepada orang tua. Datang orang tuanya, diburai musing gurui, tapi gurui butuh kamu do, golongan 2 amseng, gajinya saya koma welu. Imuru-muru ke kamu. HP sisea. Ikon guru neido si hutu. Tidak pernah guru itu menjadi lawan daripada murid. Itu na diajarkan di Yesus di so. Mulo na yang gabe si hutu Kristus sita. Ihutom ma ibana. Alani poin na perjulo na naik si pahusor-sorota si buanuta tutonga-tonga ninguluta siya jami taon ima. Tai hutom ma Jesus tuhatay laho mamongoti harbangan ninguluta di bagasan haserepon niro halaboho. Yesus nalaho masuk tu Yerusalem, kita nalaho masuk di tonga-tonga di harbangan di ngulu tahun dalam pintu kehidupan kita. Masuk gila itu dengan Tuhan Yesus Kristus dengan halabohon dohot kerendahan hati. Tanga dong alasan nasi. Ikut di bagasan halaboho doho haserepon do. Ala taingok ma raja naholan ibana do nabui paluaho kita sia sahit tanabuluni. Ima dusay na sa marulak luni taulahon. Holat tuhat ta Jesus Kristus tubuhi pamalupon. Dangadong nasi. Dangadong binasi. Holan iba na do. Masuki maharbangani. Ihutom ma Jesus. Asa dia? Boy kita. Monang rapod doho tibana. So ngunit desi malungun nakaningi. Desi malungun do tayo ama. So nangaw Tuhan. Mulo hutiyo po. So langaw Tuhan, moloho dong aku madalani, heray dong nahubigin akan. Itu to. Dan mungkin masukamu pintu kehidupanmu, mau nakko mulu so Yesus dong am, makanya diarahon wae. Memasuki pintu kehidupanmu harus ikut bersama Tuhan dalam kerendahan hati. Doh talabohon, ulu diajar-ajari Tuhan. Asa mulutuk pedong, noeng mia di tonga-tonga di nguluta. At kagijang ni rohay penyimpangan doi, tayo mak penyimpangan doi. Itu penyimpangan yang tidak diinginkan Tuhan dari kehidupan kita. Unang ulo kita dibukbut at kagijang ni roha status ta naong diubati Jesus merhiti hamalumu siya dosa. Alam na mulo ke sombong nga pasti batu budosa. Jala ibana sa diri bi merdosa. Batu budosa jala ibana sa diri bi nga merdosa. Terdua jabarna. Mulo sombong ibana nga merdosa. Laba dua ho batu ho dosa. Ela na pakatayon de ba. Ay toy madale. Ano sa bodoho do akan asing. Ay di man binotom do akan asing kanido. Ay ang gua do sudi nga humoto pengalamakku. Ngagudang do akan asing. Sa hira na mana ma iturun akalla masudi akadongan. Tersongonod dot. Nga merduse mana laho manurui dongan na merduse msing ibana dongan nai makasubuh di bana. Napaduahon aka inangamang na dihaholog itu hatta Yesus Kristus. Tayhutom ma Yesus dung masuki harbangan ninguluta rapodohot ibana tabolok koma roha na sobong marhagi jangon. Tabulok ko. Buhara mabulok ko no nakamanginang na dihalong itu hatta Jesus Kristus. Laho mabulok ko hagid jangon ni roa. Paingo-tingo ma ngulu na tinopa. Ngulu na di parmudu-mudu mulai siyan asap pejet. Dari kelahiran sampai kematian. Hidupmu selalu diasuh oleh Tuhan. Tidak pernah sekalipun dirimu mengasuh dirimu sendiri. Debatado nama ngaroro, Jesus do nama ngaroro. Yang gotong go diurupi diasuh kita abarwa. Na di meme hutuhat ta Jesus Kristus do guluto. Nyo tesmo, nyo susum, nyo pasi bajum, nyo pasi kolan yang lakomo,
Nyollaho mangaleho mangat kalakan. Sudi dangadong. Sudi do di leho. Sudi do di memehon. Sudi nadong di tonga-tonga di guluto. Dangadong be alasata. Laho magkagijako. Ingok ma. Akka manginang nadihawdong itu hatta Jesus Kristus. Mangulahonon. Adong go jupang muna hamaolon. Adong. Tula kon di portibiot do pangalaho si songonon. Ala dia. Portibion narudut. Manegay rohado pikiran ni jolma. Sudah diajari mengalului sangapna. Sudah diajari mengalului individual. Aku lebih bisa dari kamu. Sudah diajarin wae. Ikon holak kau mana terberita di tengah-tengah di portibio. Salah. Tak songo di Tuhan. Hola ni bana dona terberita. Dus doa dohot tamu. Dus doa ka miliarder dohot jutawan. Dohot na fokus dia do pendebata ikut tamu mai. Unang ulo di beta-betai. Manang dibodut portibi na ruduton. So tunggabe magopo hapor siota naung diobati dohot naung dipalua Tuhatta Yesus Kristus. Unang mabiar hamu mangulahon na dingka. Unang mabiar hamu mangulahon hasirepon ni roa. Ditulak doi, tulakon na. Atau ibadah patak suaha do. Tuhatay pingasomal ditulak. Alay ma, molo ditulak portibiok kita laho mangulahon akan naringga di tonga-tonga di huria, di tonga-tonga di perkarejuata, di tonga-tonga di rumah tangga ta. Ingot dak kaya ditulak Yesus akan na mangulahon lomo ni rohana. Lo mahamu manulak. Lo ma akadong ate manulak akan naringga ni. Alay mo ma dak kaya ditulak tuhatay ho mangulahon lomo ni rohana. Dihalomohon. Gabi hasoloan ni roha. Ibu to hamu do hasoloan ni roha kay nangamang. Umma nasay di pa humol-humol odo anakku. Mulu di 12 sisiani hasoloan ni roha ni Tuhan Yesus Kristus ima si Yohanes. Jangan pernah takut ditolak ketika melakukan yang baik dan benar di hadapan dunia ini. Ingat, Tuhan tidak pernah akan menolak kamu karena Dia sudah ada melalui Tuhan Yesus Kristus yang hadir di dalam hidup kita. Napatuluhon. Tauluy tayhutum ma Jesus songon sisean na 2 doho na 10 duay. Ahama persyajaran di sini. Nasida hati disuruh laho mersuru lane ma Jepang mudisiana haludi dang gudang komentar di mana? Dang guda. Dioloi ala di bote mana guru nai punya kuasa, maha tahu segalanya, sudah merencanakan seluruh kehidupan. Lane ma buat ma anak ni halud roha pangului. Ulu mana sida dibuat dung dia lusi maulaong na mandukuk kamu tu diai dokom ma narikok di Tuhani. Ide dokon na sida narikok di Tuhani nin. Apa nuak sisian apa jago-jago hokan? Sisian apa malo-malohon. Makana kadang wajar roh tonga-tonga di portibio mulu binegi guru. Baru peho poso ngetor songonin na. Gaya bidang adong roha penguluyo dang diingot ibana. Bui pibana nuang misal lagi pejabat dohok direktur. Ala ni guru na itu perjulu. Dipakai Tuhan ni gurui. Ala gurui petong nang gaya sombong. Ala ni au dohok daong. Dipakai Tuhan ni au mabangajari ho. Ikon ni retong. Anggo betabana. Ade, akka guru, aku bereng guru song. Mulu guru berhasil akka yang akona sama SD ini tunas bangsa. Jika kamu berhasil mengajari anak-anakmu kelak menjadi pejabat dan orang-orang penting, ingat itu bukan karena kuat kuasamu, tetapi karena Tuhan yang memakai dan memperbolehkan kamu untuk mengajari mereka. Maka tanggung jawab itu bukan kepada mereka, tetapi kepada Tuhan. Semua hidup harus seperti itu. Porosnya kepada Tuhan. Ibana do na mangajar. Diului ma sisiane. Roha panguluyoni yakay nangamang na dihahulong itu hatta Jesus Kristus. Ahama na teida na niudan ni Jesus. Ito nga tonga ni guluta. Si pertangiang go Jesus. Lucia mo nang mododo do. Si pertangiang go di Jesus. Hado tabigi jamita
na sampai sak muda ro iluna manangnya kok kita. Ape tadok kita sisian martang yang pebakol. Ape nakang didok mulu sisian yuton dan ulan di gurum. Mulu si partang yang do gurum, si partang yang mau. Hero tayo Jesus makaul dak danak. Ahana diajar guru tai makaul dak danak. Labatanda harus care, peduli kepada anak-anak. Sekolah mingguta, anak kota saluhu harus peduli. Lahu makaul dak kea mutung Jesus makan haru dak lagi. Nasi nyumbu mana? Sini. Nasi nyumbu. Makan ulu. Ale mulu termutung kita. Bapak putih bidang ulu ro. Ani rumah biar ro. Dia harus care kepada anak. Musing na diulan di guru ta. Hado taingot na di dokonna. Mulu diurupi ho sada sian anggikku name meton. Na mengurupi doh na mangaliat tua doi. Dia hatinya to be a sympathetic. Dia teriba dan tangannya mengulurkan. Begitu. Aku di Yesus. Kita sisianna, bau nang bihulit. Na dia nadong diho otik dia harga doi di jolo ni debata. Mulu adong gope saya pa homol di salu. Na dia selalu mengingat dan mengetahui apa yang dia miliki itu hanya miliknya. Itu salah. Masalah besar bi. Karena Tuhan itu segalanya diberikan kepada kita. Tetapi ajarannya dari sini, apa yang ada darimu, yang dari Ies ni roham, lehon, tu humaliangmu. Namangihut. Argado di Tuhata Yesus Kristus golu ni jolma, arga. Unang adong akana porsiala humamunu. Ikon argado di nguluna jolma nati noppa ni debata. Lak congo dia be. Ikon arga. Karena Tuhan tidak pernah mengatakan aku datang untuk orang-orang yang normal. Aku enggak datang untuk orang-orang yang disabilitas atau berkebutuhan, enggak kayak gitu. Tu sude dinna dong. Dia sangat menghargai kemanusiaan. Dia sangat menghargai kemanusiaan. Jadi songot sisiak kita ikut kita matong hala Kristen nang mabigi jamadao perjulu mangargahon maparhamaol ngulu ni jolma, menghargai dia, hakikatnya sama seperti diri kita. Lamangihut na perpuri. Taboto do Yesus selalu menginspirasi, dohok memotivasi kita setiap hari. Dia selalu menginspirasi kita dan memotivasi kita setiap hari. Melalui firman-Nya yang dia berkata, di dalam setiap kehidupanmu akan berlalu, tetapi ingat, aku tidak akan berlalu. Firman-Nya tidak akan berlalu. Labatanna ape homma ngulum tu abarani Yesus. Anak ni halude na tabbati nunga di palua. Au mai anak ni halude na ulumadabu tudusa na mula-ulak. Di palua Tuhan wae. Dihuduli. Dipakai. Gabi arga diangkat martabat tu. Naik kerap doh tahu merdalan asa sangap. Imangulutta nuai. Sudehi tahu di palua. Songon anak ni halude. Dah. Harga hopa. Camut toma. Dia na arga di Yesus ulota arga homai di tonga-tonga ni nguluta. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat ya ma Tuhan. Ihatam napa ngutuk kami. Asa gebi sisian. Namangi hutun. Maka nguluhon naong niajar homo. Merhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus di ngulu nabi. Unang maholan si Tuhan natorop. Naholam marlas ni roha. Ditiki hari-hari nilas ni roha. Aledang manotong. Manghutok ko muloro. Elugo. Muloro akka hamaulon. Gabi manipil siya ko. Alani
dilas ni rohanami, apala ditikyon, tung dibuk bagi hodo rohanami, laho mengevaluasi iman nami, sisian na tutudo hami manang naholan si panorok norobi mengihut toko. Alepos rohanami, molohodongan nami, tuk kami gebi sisiamu, sahat tu ujungna, tu tiki halehetan nok pinaradim. Ditikyon, utangnya kok kami masaluhuna, ngulu nami, akaulon nami. Homa Tuhan dongan nami mangula na saulon nami. Homa memperguguyok kami, leho dihami hahipason, tiur ni roha, mergugo mangalo akan najat, mergugo mangulahon akalomo ni roha. Pasu-pasu ma seluhuk na keluarga nami, yanakon nami, leho daka yanakon nami hahipason ibur-ibur magurang, sitok kapanay na hiton. Gabi akanan aburju na setia tuho, na holong rohana tuna tua-tuan. Jala akan atoras pe mergugo laho mangajar-ajari akay nakonna, mangajar-ajari akapahopuna, lumo bima manang yakoni tua dopang, alahura jumi hami, taktuk gugo nami, gugo ni natoras mangajari akay nakon, mulu sumerdongat toko. Tuhan pasu-pasu seluhuk na ruas ni huriamon, natongon waeng gali pamatang nga alani panahit na loho di daging nga. Pasu-pasu leho maubat, nabuy pamalupon na sida. Pasu-pasu para medis loho keluarga na mga rawa. Asa tibu jupang nga Tuhan hamalumon. Suak songoni di ruasmu, namarlas ni roha, di minggu na salpo saat tu minggu na neng roon. Ala martaba bilangan ni umur pinasahakmu. Ajarin na sida madok mo liate, ajarin na sida mamilangi ari-arina, sudi nai tikin na pinasahatmu, laho mangulahol lomo ni roha. Suak songoni hami naneng mulak siat tong-atong di bagas joromon, mabuak katam, mangulu mahami mamuji ho marhite gabe sisian na tutu. Marhite Kristus Yesus Oma Tuhan elilik nami. Amin. Inangamang tabigi jamita nuaing maret de mahita huhut tapada de mapiliata. Yesus mate disi asa malum diban sudah kabodok rohai dibanding olong rohaki midasi yang silang dituhani ape halua odoi nanggodang dosaki alai sesadoi ibain mudarna lurus misi ibain
Bernidita, Tuhan Yesus isi Paus Sudetao, ibain tolong roh hati, bila silang ikol katali, upasol diriku tusi, dopak surga pardalan lagi. Dehon ayat 4 jongjok kita. Ona isak doa, rapon silang Allah, saleleng di portibio. Sogo tupal hape, siteanon musim, nilabdo Jesus diso. Dibagi tungolong roh hati, bila silang ikol katali, upasol diriku tusi, dopak surga pardalan laki. Katangi ako ma piliata diadu panidebata martangi yang mahita. Alidebata amanami na di Banua Gijang. Hodo hararuan di saluhut sileho-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho parhasiak kami pilihanon. Patibulkon harajom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmo, sai ro maharajon, sai saut malomo ni roham di Banutongon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hangulua siapari, sai sama dusa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, pelua mahami siap pangabo. Ai ho dona puna haraja dota gogo roli asanga Mulak mahamu di begasad dami, jalohamu mapasu-pasu nasiat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho.
Didopak ko Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaur homa damena tutotim. Amen. Amen. Amanginang hanggi pinaribot kami saluhukna perhalado na makubasi doho pelayan na makubasi di minggu pukul 10 pasata tuhita. Selamat hari Minggu. Horas. Masih jalangan may tak? Tuwa birak siya muta. Mari kita berdiri bersama-sama.